Meunyoe meunan keubahgiaan nyan pat iduek? Bak até. Bak até. Meunyoe até ka teunang, até ka nyaman, até ka teuntram, nyan bahagia. Ka. Peue nyang peureulée takeureuja supaya até teuntram? Beukayém ingat Allah. Beukayém ingat Allah. Beusabe-sabe ingat Allah. Nyan Allah nyang peugah, "Ala bizikrillah tatmainnul qulub." Ingatlah, hanya dengan mengingat Allah, hati itu menjadi tentram. Peue nyang peureulée talakukan langkah-langkah? Beu le keubajikan. Apa itu keubajikan? Geutanyong lé Nabi, lé sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, akhbirni anil birri wal ismi." Ya Rasulullah, neupeutrang bak lôn, apa itu keubajikan dan apa itu dosa? Peue nan nyang kheun keubajikan, nyang kiban nyang kheun desya, ya Rasulullah? Rasulullah menjelaskan, "Al-birru husnul khuluq." Yang dikatakan keubajikan adalah kebagusan budi pekerti, akhlak yang mulia, syedara meutuah, terutama dengan Allah Subhanahu wa Taala. Toh tanda-tanda, pakiban model ureuëng nyang gét akhlak ngon Allah? Jawaban, sidroe-droe ureuëng nyang gét akhlak ngon Allah, malée geupeubuet maksiet keu Allah. Malée tinggai seumayang, malée cok ata gob, malée poh gob tanpa alasan, malée ceumeucue, malée meuzina. Nyang meunan. Nyan tanda ureuëng gét akhlak ngon Allah. Apakah dalam kesendirian maupun dalam ramé-ramé, gobnyan tetap taat kepada Allah Subhanahu wa Taala, kepentingan Allah di ateueh kepentingan segala-galanya. Kon hanya, kon mengutamakan dunia asai atra ka na, agama hana that pakon. Nyan kon ureuëng nyang gét akhlak ngon Allah. Beugét pertama akhlak dengan Allah. Yang kedua sesama manusia. Manusia toh orang tua. Manusia toh gurée-gurée geutanyoe nyang peubleuet mata geutanyoe. Orang tua nyoe teubagi lom, nyang toh mak peue yah, mak dan yah. Soe leubeh mak ngon yah? Leubeh mak. Peue leubeh mak? Jawaban Nabi dalam hadis. Geutanyong lé sidroe sahabat, "Ya Rasulullah, kepada siapa kami harus berakhlak lebih baik? Bergaul lebih baik?" Geujaweueb lé Nabi, "Ummuka, ibumu." Geutanyong lom, "Summa man, ya Rasulullah? Kemudian kepada siapa lagi, ya Rasulullah?" "Ummuka, ibumu." Ka dua goe geujaweueb lé Nabi, keu mak geutanyong. Geutanyong lom, "Summa man, ya Rasulullah?" "Ummuka, ibumu." Ka lhée goe. Geutanyong lom, "Summa man, ya Rasulullah?" Baru Nabi geujaweueb, "Summa abuka," kemudian kepada ayahmu. Satu banding tiga. Maka aneuk-aneuk lôn tuah boh até, ayah-ayah yang terhormat, yang mulia, gurée-gurée lôn nyang that lôn gaséh lôn sayang nyang hadir malam nyoe keunoe. Tanyoe mandum-mandum na mak. Tanyoe mandum na ayah, meskipun malam nyoe kadang hana lé ka neuwoe bak Allah. Nyang mantong na mak, berbahagialah, mantong na teumpat mengabdi. Nyang mantong na ayah, berbahagialah syedara lôn tuah, mantong teumpat mengabdi, na teumpat mengabdi. Akan bahagia sekali lah, tateumé pajoh tabloe mi saboh bungkôh. Tapuwoe keu mak, "Mak, nyoe pat na raseuki uroe nyoe geubri lé Allah, neupajoh mak mi saboh bungkôh ata lôn bloe, ata ié reuôh lôn hareukat. Seunang that até lôn mak, meunyoe lôn kalon droen pajoh makanan nyang ata lôn bloe." Bahagia that mantong bang. Meunyoe hana lé, meunyoe hana lé, tunaikan utangnya. Pat na utang mak, ya seutôt bak keudè, pat na utang ayah, ya bayeue, nyan aneuk nyang gét. Meudoa sabe untuk keampunan kedua orang tua, beu le istighfar kepada ureuëng syik, bék peubuet maksiet, nyan aneuk nyang gét akhlak ngon ureuëng syik, sayang that ayah. Geuadé droe lam uroe tarek lam blang, geupeulah capli, geupeulah bawang, geupeulah tomat, berkebun, bertani, nelayan dan sebagainya. Ié muka geuthô teungku, warna muka geuh nyan nyang ganteng nyang mamèh, gadôh jeuet keu krot-krot, meu'èk lalat, supak muka-muka, maaf ayah berbagai. Demi anak mereka, demi aneuk nyang keujeuet aneuk-aneuk lôn boh até meutuah. Deungoe beu objektif, tadeungoe ngon ulèe nyang timang aneuk meutuah. Uroe malam ureuëng syik teunyong teumiké keu aneuk. Lam uroe tarek idéh tijai keu lagak cubang, uroe tarek that, nyoe ka poh 12 uroe tarek that uroe. I kamoe nyang inoe teungoh hana ék meutheun pulang droe lam blang. Peue geuyue lé sidroe ureuëng syik, nyoe jeuet keu peulajaran bagi lôn, jeuet keu bahan dakwah lôn, nyang ata nyan kayém lôn deungoe bak ureuëng jak u blang, ureuëng nyang mita raseuki keu aneuk. Han jeuet lôn teungoh ilée, lôn peuleueh ata gob yôh teuk, nyoe ateueng bawang ata gob lôn tupa, aneuk miet peureulée péng singoh u rumoh sikula, ilakée lé guru hana pat kucok. Meunyoe hana lé geupeubuet hana pih péng. Demi aneuk, ié mata rôh. Maka aneuk lôn bak meutuah, jangan sia-siakan mereka. Meunan cit bunda, bunda nyang teucinta keu nyang geusakét. Mumang-mumang kana kureueng darah. Péng hana, suami sakét, ipakai seumula lé gob. Ureuëng seumula, ureuëng nyang timang darah. Meunyoe reundah darah, hanjeuet taseumula, sabab bui buet tukui sabe, buet meuseujud sabe lam rumoh. Tapi demi aneuk, geumeudongkat bak Allah, geumeulakée, "Ya Allah, neupeunormal darah lôn. Bék teutiek lôn lam rumoh, ya Allah. Breueh siarée peuék keupuwoe keu aneuk, kana suami lôn dalam TKI." Mamat tu ureuëng syik. Luar biasa jasa mereka kepada orang tua. Pat na aneuk nyang ék balah jasa ureuëng syik? Hana, Teungku. Hana balah. Yang ada cuman pengabdian. Allah hana geupeubeban bak sidroe aneuk, wajéb. Hana geupeugah bak sidroe ureuëng syik, wajéb lakée meunayeue ata gata nyang ka lheueh takeureujakan, dada. Maka hana wajéb sidroe ureuëng syik lakée bayeue peue nyang ka geukorbankan keu aneuk, tapi anak punya kewajiban mengabdi kepada orang tua. Nyoe keunyoe tatanan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi, Teungku, hana geupeulahé lam donya lé Halimatus Sa'diyah. Mak Nabi Siti Aminah, kon Halimatus Sa'diyah. Nyang lôn keuneuk peugah, watée Nabi ka lheueh geumeukawen ngon Siti Khadijah Al-Kubra, bak saboh watée Nabi geutanyoe keudatangan Bunda Halimah u rumoh. Padahai hubungan hanya ibu susu beliau. Halimatus Sa'diyah pernah mi geubri susu, geubri nen keu Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Nyan sagai, bukan bunda kandung, tapi nyang peusaneut Nabi masa-masa nyan. Dua kali rawat, 2 kali 2 sama dengan 4, 4 thon. Nabi leubeh kureueng sajan Halimatus Sa'diyah. Nyang peureulée keu peulajaran geutanyoe malam nyoe, watée trok Halimatus Sa'diyah u rumoh, leubeh bak trok mak geusangsang. Mak droe teuh ka hana lé kawan ibu. Mak droe ka hana lé watée geupeumaén Nabi, ya eu kubu ayah, watée bak woe daerah perkampungan Abwa, inan meuninggai woe bak Allah Siti Aminah. Sampai Nabi geupuwoe keunoe bak Abdul Muthalib lé Ummul Aiman. Geupuwoe lé Ummul Aiman. Hana geuteumé ulée nyan ka trép meudeka. Dudoe lé bagian. Nyan keuh Halimatus Sa'diyah nyang ingat-ingat sabe keu Nabi. Bak saboh watée geujak bak rumoh Khadijah, "Khadijah, na aneuk agam lôn di rumoh." Ha. Nyang keujeuet, aneuk-aneuk lôn para pemuda nyang na gampông Cot Barô dan sekitarnya, meuseu sidroe mak geutanyong aneuk agam, walaupun tanyoe ka hayeue, Teungku. Tanyoe ka hayeue, ka jeuet sarjana. Tanyoe ka hebat pangkat, bahkan ka geular master. Lé mak geutanyoe mantong model di gampông, tanyoe ka tinggai kota. Teugeujak kota geutanyong, "Aneuk agam lôn ho?" Aneuk agam hana geukheun nan, hana geukheun bapak pulan ho. Nyan bék beungéh keu ma teuh. Panggilan aneuk agam nyan panggilan kemanjaan, panggilan keakraban seorang tua dengan anaknya. Walaupun tanyoe ka syik misalnya, tanyoe Teungku tuha ka syik, mak tanyoe pih ka tuha, geukheun geutanyoe, "Pajan kawoe gam? Jareueng-jareueng that lôn kawoe gampông gam." Nyan bék neupike geulecehkan tanyoe lé mak. Maka sidroe aneuk nyang udeb modern tanpa dasar agama, dia akan marah kepada orang tuanya karena gob ikheun bapak, mak geuh nyan hana geukheun bapak keu geuh nyan. Nyan geutat timang ulôn. Nyang keujeuet peureulée tabeuet rubah adab-adab nyan ngon ureueng syik. Halimatus Sa'diyah geukheun keu Nabi Muhammad, "Na aneuk agam lôn di rumoh." Ya. Ka neuteubiet bunda. Bunda tamong ilée, siat tieb neuwoe Muhammad keunoe rumoh. Watée geuwoe Nabi geukalon Asiah, Halimah, geukalon Halimah ka tuha. Bibi ka tho sang-sang. Wajah hana lé geurujukan, hana cantik lé nyoe, karena ka tuha, sudah keriputan. Ie mata Nabi meutrok-trok ro, kon mak kandong nyan. Meutrok-trok ro, teubayang watée geugendong Nabi, watée geubri susu Nabi, nyan meunan akhlak Nabi geutanyoe deungon bahagia kepada orang tua. Sehingga geuduek meukeue, han geuduek dah bahasa geutanyoe nyang keujeuet aneuk-aneuk lôn, peuingat inong agam. Bék seumpat tanyoe, meuseu tanyoe ka kaya. Geujak teuk mak tanyoe rumoh, kana udeb hana meusapat ngon mak, mak rumoh droe, tanyoe kana rumoh laén. Geujak teuk mak, Geuduek mak miyueb bak lantai. Taduek tanyoe ateueh sofa, tawét-wét aki ateueh mak. Nyan na adat. Nyan di mak pih meunan, bèk neupeudesya aneuk. Yue duek watèe neuduek. Oh, meunyo hana geuduek, hanjeuet na. Han paih meutuah, bah lôn sadeue binéh minteh lôn ka tuha. Nyan seucara adat, aneuk treun miyueb. Treun miyueb ya duek ini. Kiban cara duek, beumeuadab. Beumeuadab. Teuh geuteumanyong bèk sagai-sagai peulikot jawaban keu ureueng chik. Dan adab aneuk keu ureueng chik hanjeuet marit i luwa rumoh raya-raya su. Nyoe meunoe geupeurunoe lé Nabi cara udép. Mangat beda nyoe ma teuh nyoe yah teuh. Masa dengan orang lain kita sopan, ngon mak teuh beurangkaho meutumpok-tumpok, hanjeuet aneuk meutuah. Hanjeuet ureueng chik lôn. Sabab han tamong dalam syeuruga sidroe aneuk. Meunyoe mak hana mangat até. Mak, lôn harab bak droeneuh ibu-ibu meutuah. Meuseu na aneuk neuh ka teulanjur tidak baik akhlak ngon droeneuh, maafkan mereka. Sayang aneuk neuh. Sayang aneuk singoh geuteut lé Allah lam neuraka. Neupeumeu'ah, ma hana lakèe meu'ah teungku trok uroe nyoe, hana lakèe meu'ah jih pih. Kana hana ileumèe. Hana jak beuet. Ma hana jak beuet, meunyo tatinjau salah droeneuh lom, hana niat jak beuet. Ha, jadi neupeumeu'ah aju keudeh, bèk sagai-sagai neutroh dam meukeue ureueng biasa dan orang lain nyang hanjeuet peulom keu aneuk teuh. Apalagi anak dendam kepada orang tua. Nyang keujeuet ureueng chik nyang berbahagia, nyan adab sesama manusia. Di manusia nyang top, kedua orang tua. Bunda ngon ayah peumulia sabe. Bèk tutoe até ureueng nyan bandua, bunda ngon ayah peumulia sabe. Bèk tutoe até ureueng nyan bandua, yoh mantong udép tatueng-tueng até. Meunyoe hana lé beutatem sabe takirém doa, yoh mantong udép tatueng-tueng até. Meunyoe hana lé beukayém sabe takirém doa. Ingat yoh manyak gata boh até, geuhira sabe beungoh ngon seunja. Mubèk 'oh sakét sijantong até, susah bukan lé ayah ngon po ma. Mubèk 'oh sakét sijantong até, susah bukan lé ayah ngon po ma. Kalon ni, watèe sakét aneuk, geutanyoe sakét ayah. Meuseu sakét aneuk, nyan ma sakét, yah sakét. Meunyoe yah sakét, nyan keuh yah sakét. Meunyoe mak sakét, mak sakét. Pane sakét aneuk. Na sidroe mak geupeutimang aneuk 10 boh. Geurawat aneuk 10 boh, geumita raseuki lé sidroe yah. Ék geurawat aneuk 10 boh, ék geumita raseuki keu 10 boh nyan. Persoalannya adalah, watèe yah sakét, aneuk ka raya-raya ka 10, 10 droe aneuk hana meusoe jaga yah i rumoh sakét. Man peue aneuk ka aneuk tui. Nyang pat tatalon maksud nyan. Sikureueng boh aneuk meudawa-dawa hana meusoe jaga di rumoh sakét. Malam nyoe droeneuh keumiet. Bèk lôn sabe malam baroe pih lôn peue yah lôn mantong item meudawa. Geudeungoe keu lé yah. Eh, neuk. Malam nyoe mungken keuneulheueh ka jaga, malam singoh hana lé ka abéh ku, ka dukung doa tanyoe peumaté ku. Nyan mudah-mudahan bèk na inoe keujadian ku. Ha, nyoe teungoh tapeugah keu gob, teungoh tapeugah-peugah keu droe keu gob saja. Ya, di sinoe hana keujadian. Inoe cit jipeugah, bak teumpat na dakwah, pane jeuet tapeugah sinoe. Sampai tawoe. Nyang keudua gob keujadian. Nyan keumeunan akhlak Nabi keu ureueng chik. Sopan that beliau. Coba neubayangkan Abu Thalib hana saboh agama ngon Nabi. Tapi manakala geukomplain lé Abu Thalib, ateueh komplain masyarakat. Hai Muhammad, peugah lé awak nyoe, meunyoe lôn, lôn peutimang gata sabe-sabe Muhammad meuhan data tem ubak haluan. Meunyoe gata mantong tadakwah-dakwah Muhammad, ipeugah mupeurang, Muhammad. Lôn peugah bak gata, lôn tuha. Lôn ka tuha. Peudeueng ka geusak lam seulong ka geugantung hana lé kupaké, lôn tuha. Bèk sampai lôn dikucilkan lé masyarakat. Awak-awak nyoe aneuk tuha benci keu lôn karena lôn peutimang gata. Nyan masalah agama, Teungku. Tapi bagaimana jawaban Nabi? Hana peue-peue, Abu Thalib. Meunyoe memang keuhadiran lôn lam rumoh nyoe menjadi beban udeb droeneuh, ndak ada masalah. Dan terima kasih selama nyoe ka neulayani lôn tuan, ka neujaga lôn tuan. Terima kasih, Abu Thalib. Lôn bèk jih lah keu beban dalam rumoh tangga nyoe. Lôn tuan lakèe idin, Abu Thalib. Geuteubiet ju Nabi, Teungku. Geuteubiet. Ie mata rhot. Geukheun lé Abu Thalib, "Ho jak Muhammad? Hei, ho kajak Muhammad? Ho kajak neuk?" Abu Thalib, "Bèk jeuet keu beban udeb droeneuh, bah lôn jak aju. Ilôn han jeuet lôn piôh. Ilôn han jeuet lôn piôh dakwah neuyue piôh lé droeneuh ateueh permintaan awaknyan. Sabab nyang yue pidato lôn, nyang yue dakwah lôn Allah. Hanya Allah yang berhak dan bisa menghentikan dakwah lôn. Meunyoe lôn ka maté atau binasa karena dakwah nyoe, atau Islam ini dinyatakan sempurna oleh Allah, baru lôn tuan piôh, maka han jeuet yue piôh lé droeneuh Abu Thalib tuah karena kon yue, kon droeneuh nyang yue pidato. Allah Tuhan, po lôn nyang yue, po lôn yang berhak menghentikan saya. Tetapi untuk menjaga droeneuh, biarkanlah saya pergi keluar dari rumah ini. Tetap geujaga adab, tetap geujaga sopan santun, walaupun nyan kon ayah kandung, tapi adoe ayah geuh yang telah merawat beliau, tapi secara karakter yang baik, Nabi tetap menghargai orang lain. Nyang meunan teungku tuan dalam udeb Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka hana pantas geutanyoe mandum tacok contoh bak gob. Geutanyoe ureueng mukmin, masa tacok contoh udeb bak awak laén, bak bintang filem, bak artis-artis, bak peunemu-peunemu atau orang-orang ahli di bidang udeb, enggak. Yang layak, yang patut, yang wajib tauladan adalah sebagaimana geuyue lé Allah dalam Al-Quran, bak diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memang sudah disediakan tauladan yang baik. Maka siapa pun yang menoleh akan celaka manusia nyan dunia dan akhirat, karena dikeubah kebenaran, dikeubah Allah, dikeubah Nabi, ilét hawa nafsu, dia pasti celaka udeb dalam dunia nyoe dan pastilah neraka di nanggroe akhirat. Kaum ayah meutuwah, kaum ayah dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, geujelaskan lé Nabi. Bunoe masalah apa itu kebajikan. Yang kedua, wal ismu ma haka fi sadrika wa karihta ayyattali'a alaihin nas. Yang dikatakan dosa adalah, bunoe kebajikan. Nyoe geujelaskan dosa. Yang geukheun dosa adalah sesuatu yang meresahkan jiwa manusia. Nyan desya. Dan malu sekalilah manusia tersebut bila dosa nyan iteupeue lé gob. Hana nyaman tanyoe meunyoe desya. Nyan takrif dosa lagèe. Meunyoe na dosa ureueng hana aman, han teunang, taduek kon, tajak kon, sang-sang awak laén ieu, teuntèe pike peue ka iteupeue, padahai iteupeue, sapeue dai iteupeue, teuntèe perasaan keudroe teuh. Karena dia na dosa. Dosa-dosa nyan kiban tapeugleh, taistighfar. Nyoe meunan ajaran dan anjuran Rasulullah. Istighfar geulée lé seumayang, "Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Ha, beuleu ju, beuleu. Bèk meusti lhèe goe, beuleu. Malam-malam dan teungeut ka jeuet beuleu ya. Ha? Oh, meunyoe lheueh jeuet panyang that Teungku Zri. Hana peue, neukoh, neukoh. Mita nyang buet bacut jeuet koh. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Jeuet, jeuet. Kon haba uloe nyang beutôi. Man jeuet na koh, na pat koh, takoh lom nyang kureueng lom. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Geutuléh malaikat, geutuléh cit. Geutuléh, mang geutuléh keuteurangan di Ayub. Ata sibagoe, ata sibagoe. Beu, istighfar. Keupeue istighfar? Ya. Ataupun nyang tapeugah ni, menurut na ileumèe ulôn tuan, tajelaskan supaya jangan penasaran. Keupeue istighfar? Bèk meutumpok desya ubeuet lagèe desya rayeuk. Hana desya ubeuet meunyoe kayém takeureuja, hana desya rayeuk meunyoe kayém tatobat. Sigoe teuk lôn ulang. Hana desya ubeuet meunyoe kayém takeureuja, hana desya rayeuk meunyoe kayém tatobat. Nyang meunan. Beupané desya ubeuet, sabe-sabe desya, sabe-sabe desya. Jeuet keu rayeuk. La saghair ma'al istimrar, wala kabair ma'al istighfar. Boleh istighfar. Hadirin berbahagia. Mangat gleh desya. Ha, supaya tahu bak Allah beusteril, mangat gleh, mak ureueng kuto han tamong dalam syurga. Syurga nyan tempat yang suci, hanya berhak dihuni oleh mereka-mereka yang suci. Man tanyoe manusia cit kuto, Teungku Yusri, mandum. Ya jelas. Hana ureueng nyang gleh lam donya nyoe, Teungku. Hana. Hana ureueng nyang desya sabe-sabe, nyan pih ka ureueng. Meuseu neupeugah droe di gampông kamoe na ureueng, Teungku Yusri, nyang göt that-that dari lahé sampai maté hantom desya. Nyan ka ureueng, salah kalon droe, nyan malaikat. Ka geupeuleumah bak droeneuh. Oh, na ureueng peugah laén, di gampông kamoe na ureueng nyang cukôp khèk ureueng. Dari lahé sampai maté hana göt ureueng cit brôk. Nyan pih kon ureueng, nyan jén ka tinggai sajan droeneuh. Geutanyoe nyoe manusia ureueng chik. Baik droe maupun lôn tuan, na salah, na silap, na khilaf, ada dosa, disengaja atau tidak, siang malam, besar kecil, besar atau kecil, itulah manusia. Geupeugah lé Nabi, manusia itu tempat salah dan lupa. Karena itu taubat. Ya, meunan Teungku. Maka diyue taubat Allah, tubu ilallah. Tobat gata mandum kepada Allah, hana kecuali. Tobat yang bagaimana? Taubatan nasuha. Tobat yang benar-benar tobat. Nyang mana mangat bahagia, supaya nanti trok u alam al-hayatul baqiyah. Geutanyoe bahagia, geutanyoe bèk seungsara, 'oh tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Prinsip bak meutuah ayah yang berbahagia. Ibadat nyang geupeuwajéb lé Allah keu geutanyoe meusti beutôi. Bunoe geupeudeb keu ibadat. Ibadat meusti beuna. Han beutôi meunyoe hana ileumèe. Meunyoe meunan wajéb tuntut ileumèe. Nyan deungoe beugöt laju. Bèk peugah deuh. Hana tateupeue geupeugah. Meunyoe droe pih teungoh peugah inan, nyan memang hana teupeue. Ibadah beubeutôi. Han beutôi meunyoe hana ileumèe. Hana ileumèe meunyoe hana tajak meurunoe. Pat meurunoe? Bak dayah, bak balè, bak majlis taklim, bak gurèe. Nyang pendek kata jih lagèe nyan. Meunyoe meunan, beuna unsur keusengajaan untuk mita ileumèe. Beuna watèe, beuna keuseumpatan, beuna beulanja ala kadar, beuna kitab, beuna masa, beuna ureueng dukung, ma hana ileumèe. Malém hana wajéb, meurunoe wajéb. Al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Hanjeuet barangkaho mi. Ka. Tanyoe-tanyoe nyang ka desya nyang ka rayeuk-rayeuk. Hana mungken lé tadu dayah. Meuseu reutak geutanyoe nyoe aneuk ka na limong boh sapo, peuet boh sapo, beutôi. Bungkôh breueh, bungkôh bajèe, cok breueh bu lampang jak u dayah. Ilikot nyai sita wai nang, nyan peue ka salah alamat teh. Nyan hana lé masa, kan? Uroe nyoe ka mudah. Gurèe geujak u gampông tanyoe, na majlis taklim, di meuseujid na peungajian. Di mana-mana ada pengajian. Meunyoe tanyoe tatrép, di gampông droe na malam pulan. Di meuseujid malam pulan, tajak lom. Ya, meunyoe na buet-buet gèt lagèe nyan pat na sumber ileumèe, rôh tajak dan hana halangan, nyan tanda umum tanyoe ka geugaséh lé Allah, geupeugah lé Imam Ghazali. Geupeugah lé Imam Ghazali, tanda-tanda ureueng na meurumpok gaséh sayang Allah. Nyan insya Allah ka na dalam hidayah, 'oh geureuncana buet gèt kayém jadèh, dan galak keu buet gèt, 'oh geupeubuet kayém jadèh. Nyan tanda-tanda ureueng nyan ka meudapat kasih sayang Allah Subhanahu wa Taala. Nyan meunan mi. Meuseu beuet dua malam, malam Rabu beuet simalam. Meunyoe tanyoe hana sayang lé Allah, nyoe lôn peugah sebagai acuan deungon peusan keudroe seubeutôi. Beuet malam Rabu, simalam sigoe minggu sigoe. Halangan sabe malam Rabu. Jak peugah khauri lé gob malam Rabu, pakai meudoa pih malam Rabu, lahé aneuk miet pih malam Rabu, sakét awak inong pih malam Rabu. Ya, nah. Nyan bijéh lam-lam pih malam Rabu. Beureutoh pageue, icue capli lé gob pih malam Rabu. Bukan cuma malam Rabu, bèk teubiet beuh. Lantok, jamé, ya lakèe tunangan aneuk tanyoe. Beumeucéh malam Rabu jih. Malam laén hana piléh teukaroh meunan tu. Nyan malam ka teuboh saham teumé beuet teuka-teuka. 2 thon ka beuet gampông, sampai tiep malam Rabu lah hana. Ya. Ha? Tapi meunyoe bidang peulaén bai peugah lé gob, nyan deuh tadeungoe. Meujan-jan meunyoe hana geusayang lé Allah laén that cara tu. Ibang Maghrib hana tadeungoe, Isya hana tadeungoe, meunyoe suboh jan na peue tanyong. Nyang paleng-paleng meunyoe Maghrib kayém that tatanyong meunoe, kali seumayang gob tatanyong di na. Nai bang ka. Nyang paleng kayém daerah gob jadian. Asai kali seumayang gob baru tatanyong nyoe. Kali bang. Ureueng ka ikhém na jeuet. Peue lé kutanyong ilôn, peue lé hana jeuet. Dalam ikhém. Meukhém jih kamoe asai tanyong ilôn, tapi jadi seumayang tanyong kai bang. Ka hana deungoe. Hana deungoe. Tapi meunyoe tapeugah pengumuman bantuan, tasah deungoe. Nyang keujadian nyang geurogoh meunan. Makajih suboh Pak Geuchik, neueu muazin aneuk-aneuk muda nyang suaranya nyaring bagus, bèk jeuet kalasan deungoe. Suboh ladôm ngon suboh, ngon ujeuen, ngon sijuek, ngon azan, ureueng tuha, di ureueng tuha, gohlom geubang, di nyang ka hék gohlom geubang. Su walok, soe deungoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bèk tapeugah rumoh meuba kulah di. Bèk jeuet kalasan. Nyang raya tu, nyang raya ruwok lam gampông ni. Ha, bèk bak lapangan bola, ureueng raya. Gol! Ubé raya tu. Titiup bang. Aulé. Beuraya di tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Suboh cit beumeunan, beumalo-alo le, beuhi manyèt tu. Nyan inan ramé-ramé eunteuk tawirid meupanyang, jak u blang peubuet poh 6 beungoh. Poh 7 eunteuk ka deuh neueu rawôh jak bak wirid meupanyang jroh. Nyan istighfar meucata. Bila peureulèe zikir beuleu teungku. Ya. Zikir beuleu. Banyak sebut nama Allah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Nabiyullah. La ilaha illallah Muhammadun Habibullah. La ilaha illallah Muhammadun Safiyullah. La ilaha illallah Muhammadun Najiyullah. La ilaha illallah Muhammadun Khalilullah. La ilaha illallah Muhammadun Waliyullah. La ilaha illallah Muhammadun Aminullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Taudép ngon cahya Nabi, maté pasti ngon janji Allah. Nyan meuheuet teungoh meuratéb beuleu. Watèe ka hana lé su. Watèe hana lé su, dumpeue awai. Lagèe ureueng hana péng. Hana lé péng ka habéh, meuheuet pajoh sie manok. Watèe na, kriet. Watèe na péng, gob pajoh miseue. Gob pajoh sie manok, peue peugah lé? Awak boh-boh péng. Bah hana lé beulanja, hana péng kubloe sie manok. Nyan meunan cit, meunyoe mantong teuga, peuraya su palaén. Bak zikir, meuruh that. Na Teungku Imum meuratéb 100 goe, na protes nyang tujoh goe. Trit, trit, that ratéb na saat nyoe. Itu memang maté nyoe. Ban ka hana lé daya, ka sakét. Ka meu-ubah geutanyoe teungku meutuah, hana ilée tajak sahoe, nyan barô teuingat teuh. Ya Allah. Neubi dan meutinggai keulai kujak seumayang. Seuôt malaikat kuturi kah. Kuturi teuh, oh kah, kah, brok kah, kah. Hadirin yang berbahagia, kai Nabi Adam bék salah. Tentu saja, salah atau dosa Nabi Adam bék dikaitkan dan saban ngon desya geutanyoe nyan jih. Peue salah Nabi Adam? Lupa beliau, lé geupeuingat lé Allah Subhanahu wa Taala, "Wala taqraba hadhihi syajarah." Bék toe Adam bak kayèe nyoe, sabab meunoe, konsekuensi daripada kedekatan, maka fala takunanna minadh dhalimin. Nyan konsekuensi jih nyan. Maka nyang geutham lé Allah bak Nabi Adam, kon geutham hana geubi pajoh. Nyan nunggu. Hana geupeugah, bék tapajoh boh kayèe nyoe. Tapi larangan Allah Subhanahu wa Taala, "Wala taqraba hadhihi syajarah." Bék toe. Konsekuensi toe, rhong pajoh. Maka jih geutham bék toe. Persis lagèe ureueng zina nyoe. Nyang geutham lé Allah Subhanahu wa Taala, bék toe bak buet zina. Meunyoe meunan, meunyoe toe hanjeuet, meunyoe meuzina leubeh lom hanjeuet. Arti jih meutoe pih hanjeuet, peue lom meuzina. Karena konsekuensi toe aneuk inong ngon agam, roh meuzina, nyan meunan, maka geutham nyoe. Artinya Allah lebih kepada geucegah, geuantisipasi sebelum kejadian itu benar-benar terjadi. Watèe ka rhong pajoh, karena ikheun lé Iblih meunoe, "Adam, nyoe jipulèe rahsia lé Iblih, Adam. Na tateupeue kon gata pakon geutham ngon bi pajoh boh kayèe nyan lé Allah bak gata? Nyoe diadu domba ureueng ku, nyoe meukeue kok paléh awak nyan." Awak Iblih beutôi lom. Kiban meunurot kah? Meunoe dah kan. Lôn kon awak senior, awak that udép, jadi ubé na rahsia bohong lôn. Nyoe peugah bak kah karena sayang dah. Ha, ha, beupeugah nyoe. Soe nyang meuteumé pajoh boh kayèe nyan, nyang peurtama jih hana maté-maté, nyang saboh. Nyang keudua, soe nyang teumé pajoh boh kayèe nyang geutham lé Allah nyan, jih akan kekal dalam syeuruga, hana peudibé-dibé lé, keudua. Nyang keulhèe, soe nyang teumé pajoh boh kayèe nyan, jih akan jeuet keu malaikat. Lhèe macam. Allah geutham han geubi pajoh boh kayèe nyan bak gata, artinya Allah tidak mau gata jeuet keu malaikat, gata udép sabe, dan gata han maté-maté, Allah tidak mau. Makanya meunurot lôn Adam dua, pajoh dua. Ha. Nyang meunan. Ka luput Nabi Adam meutuah, ka rhong geupajoh. Ma meunoe Teungku mi hana meudeh, hana meunoe, dan hana geupajoh boh kayèe Nabi Adam, hana geupeutreun lam syeuruga, tanyoe-tanyoe tan cét-cét barô tan. Nyang na cicék ku teuka. Jadi, ka lagèe nyan ku, maka bèk lihat jeuet, bèk teungoh lihat peugah bagoe ureueng kupi. Peue meugeutanyoe, meu Nabi Adam pih na desya, peugah beuleue cuma meureumah. Bèk lihat peugah meunan. Nyang meunyan nyan keuneuk jelaskan, payah teuadu ini deng gurèe. Ka. Nyan nasi secara umum lam dakwah sekilas mantong jeuet informasi, kan? Ka. Jadi, susah Nabi Adam. Susah. Watèe susah, peue hanya susah, tiep-tiep ureueng susah tanpa aktivitas untuk membuktikan bahwa beliau susah. Hana. Na teuingat na arti dosa? Dosa adalah sesuatu yang menggelisahkan jiwa manusia. Hana tenang jiwa. Céng-cong meunoe, céng-cong meudeh. Maka Allah mengajarkan sebuah kalimat kepada Nabi Adam. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Nyan ngon keumong mata geuklik nyoe. Leubeh-leubeh 'oh teutrok bak kalimat "wa tarhamna", bak "wa illam taghfir lana" seudeh kan, nyata hati. Nyan dak tanyoe meudoa pih lé teuma, meunyoe nyan dah hayati neubaca, asli rhot neuklik. Meunyoe teuingat keu desya droe teuh. "Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Meutata tuboh teuh. Meudong ie mata. Menyesal Nabi Adam, geutobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan geukheun lé Nabi Adam, "Ya Allah, dengan kebenaran Muhammad, Neupeuampon dosa kamoe. Nyoe keuh Nabi meutuah. Nyang taingat keulahiran droeneuh nyan malam nyoe, Teungku. Jameun masa Nabi Adam. Gohlom na Nabi seucara fisik. Seucara tuboh gata, Nabi gohlom lahé, tapi namanya sudah disebutkan oleh Nabi Adam. "Ya Allah, dengan kebenaran Muhammad neupeuampon dosa kamoe." Geubalek tanyong lé Allah, "Adam, di mana kamu lihat Muhammad? Pat taeu gata Muhammad, Adam?" Allah geuteumanyong, kon kareuna hana muphom Allah. Tapi Allah mau tahu jawaban Adam. "Ya Allah, lôn kalon nan Muhammad meutuléh beurbarengan ngon nan droeneuh bak tiang aras dalam syeuruga, ya Allah." Allah, Muhammad, nyang geujeuet papan neukalon, beuh meuseujid, beuh meunasah, na tuléh, na tulisan Allah, Muhammad, atau la ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah, teutap na, Teungku. Ya, artinya Allah membenarkan namanya disanding oleh nama yang paling mulia, yakni Muhammad Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya lé-lé gurée-gurée beralasan geubaca nyoe lé-lé seumayang. Mari malam nyoe tabaca sigoe teupeu. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Coba semua. يا رب بالمصطفى بلغ واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Tameusadeue bak keumuliaan Nabi Muhammad. Nyan jeuet tameusadeue mi, kong that tameusadeue bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tameusadeue. Ya. Kaum mak nyang tuha, kaum ayah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geupeuteubiet Nabi Adam, teutap geuhuköm lé Allah, geupeuteubiet dalam donya. Dalam waktu yang relatif lama, han meurumpok-meurumpok lé ngon Siti Hawa. Dudoe ka dalam trép that, baru meurumpok keumbali adalah di Jabal Rahmah atau di Padang Arafah, bak teumpat ureuëng nyoe wukuf uroe nyoe, watée geutunaikan ibadah di buleuen haji untuk mendapatkan gelar haji yang mabrur di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia. Iblih, Iblih yoh gohlom geupeuteubiet dari syeuruga lé Allah, ka lheueh pujoe Allah Subhanahu wa Taala leubeh kureueng 6000 thon. Sehingga penduduk langit, para malaikat hireuen dan kagum, terkagum-kagum melihat Iblis ibadat. Iblih pujoe Allah hana pernah henti teungku 6000 thon. Ipujoe Allah, hana pre-pre sujud kepada Allah. Nyoe neusimak beugét ho tujuan haba. Watée Nabi Adam selesai diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka lé Allah bak malaikat-malaikat mandum geubi geuyue sujud, sujud tahiyat. Artinya memberikan rasa hormat kepada Nabi Adam. Inti jih kon bak sujud jih. Inti jih adalah bak seumatéh ngon han seumatéh ateueh peurintah Allah. Nyoe peurintah. Peurintah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Ya malaikat lôn, na kamoe ya Allah, usjud li Adam." Sujud gata mandum kepada Adam. Fasajadu, maka mereka semuanya pada sujud, mandum sujud. Illa iblis, kecuali Iblis. Nyan nyang hana sujud. Makanya teungku, lam saboh riwayat dikatakan, teumasok nyan alasan pakon sujud geutanyoe dua kali lam seumayang. Watée ureuëng nyoe ka sujud, geupeudong ureuëng nyoe nyang ka sujud, malaikat nyoe, geukalon Iblih han tem sujud. Watée Iblih han tem sujud, maka ureuëng nyoe, malaikat nyoe geusujud keumbali. Na cit alasan nyang laén, pakon sujud dua kali dalam seumayang, watée Nabi geumi'raj, neubeuet saleuem ateueh malaikat nyang na i langét. Malaikat nyoe teungoh sujud, lheueh geujaweueb saleuem Nabi geusujud keumbali, maka teujadilah duduk antara dua sujud di dalam salat. Nyang mana? Ureuëng syiek nyang berbahagia, watée han tem sujud Iblih, 6000 thon ka sujud, batal. Nyoe nyang yo tanyong. Sigoe teuk han tem sujud. Tapi hana berbagai meuribée thon ka sujud, nyoe dinyatakan batal. Karena Allah hana peureulée that-that teungku keu sujud geutanyoe. Artinya, hana geucok keuntungan lé Allah bak seumayang droen, bak seumayang lôn, bak sujud geutanyoe, kon nyan. Intinya Allah ingin melihat, na seumatéh tanyoe peue hana. Nyan meunan. Sabab lheueh tasujud, ndak ada berubah zat Allah, Zat Allah, zat yang hayyun baqin, tidak ada pengaruh kepada manusia. Allah hana peulée kepada makhluk. Justru geutanyoe lah yang menggantungkan diri geutanyoe, udeb geutanyoe, siang dan malam kepada Allah dan rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Laén hana, mi ayah yang berbahagia. Makanya, watée hai sujud geutanyoe, ya Allah alasan. Iblis, "Ma mana'aka alla tasjuda id amartuk?" Apa yang membuat kamu enggan, tidak mau tunduk dan patuh terhadap perintah Kami? Pakon han tatem sujud kepada Adam? Lôn yue sujud keu Adam bukan menyembah, tapi sujud memberikan rasa hormat atau penghormatan kepada Adam. Pakon? Jaweueb. Ijaweueb lé Iblih, "Ana khairum minhu." Lôn leubeh gét daripada Adam. "Khalaqtani min nar, wa khalaqtahu min tin." Droeneuh ya Allah ka lheueh neupeujeuet Adam, lôn daripada apui. Sementara Adam itu diciptakan daripada tanah liat. Pantaskah lôn sujud kepada Adam, sedangkan kejadian jih leubeh gét dan leubeh mulia lôn daripada Adam? Nyoe meunoe sombong jih. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dia enggan, dia takabur, maka jih geucab kafir oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sedangkan ureuëng nyang enggan, apakah manusia atau jin atau iblis, dia akan masuk neraka nyang dijelaskan oleh Nabi dalam hadis lain. Geukheun lé Nabi, "Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba." Tiep umat lôn akan tamong dalam syeuruga keucuali ureuëng nyang aba. Maka para sahabat bertanya, "Wa man ya'ba ya Rasulullah?" Peue nyang kheun aba ya Rasulullah, nyang toh, toh ureuëng nyang kheun lagée nyan? Maka lé Nabi geujaweueb, "Man ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba." Soe nyang seumatéh haba lôn, ureuëng nyan tamong syeuruga. Soe nyang maksiet keupada lôn, maka ureuëng nyan adalah asoe neuraka. Baik maksiet keu Allah, maksiet keu Nabi, ureuëng nyan adalah ureuëng nyang enggan, ureuëng nyang akan masuk neuraka Allah Subhanahu wa Taala. Karena jih ka geunyatakan kafé lé Allah, karena jih ka geuusé lé Allah hanya dengan satu kali sujud saja. Nyang han tem keupada Nabi Adam, meuribée thon sujud, hana yum bak Allah. Mi ayah yang berbahagia. Coba neubayangkan geutanyoe. Hana trok umu teuk 100 ya. Hana trok. Oh, na ureuëng-ureuëng awai umu 100 thon. Na, meunyoe ureuëng awai peue 100 dah leubeh thon pih na. Tapi reutak yah geutanyoe hana lé mi. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe umu nyang potensial 50 thon. Mungkin yah-yah geutanyoe jameun 70 thon. Hai mantong umu sampai 80, maksud lôn nyang potensial nyang sehat. Uroe nyoe aneuk miet mantong 35 thon. Ka keunong asam urat. Hai lé taibadat lagée ureuëng awai. Padum goe ita sujud. Tapi meunyoe taingkar ateueh peurintah Allah, sigoe tok Iblih ingkar. Geutampo luwa. Ha? Teuga that ibadat Iblih. 6000 thon tapi hireuen malaikat. Sigoe hai patéh haba Allah, u luwa geuteran. Apa tengok lom umu 60 sapo, 50. Nyang pih ka sakét-sakét, jan-jan geulinyueng hana paih, jan-jan teuta rukuk, teuta takbir. Meucapo-capo, Allahu Akbar, gawang-gawang, kareueng piah gawang. Atau teuta rukuk, Allahu Akbar, igoe rukuk, igoe tengok rukuk likot na. Atau jan-jan teuta dong, ka singgai dia, ateueh bahu gob, Allahu Akbar. Igoe na pih beutôi, dia selalu ipeugah, malam teungoh bak dijak lé dong nasa, tapi ateueh lôn lagi. Pane kapai that lôn dia. Pane paih that. Jan-jan ka tuwoe lam seumayang. Seumayang Maghrib lhèe rakaat, bak limong rakaat, ka saleuem kali tuwoe. Jan-jan suboh ka na kunut, watèe Maghrib na kunut, ma ék paih dah. Watèe nyang lé ureueng indom ngon Maghrib na kunut, na gob pun kunut nazilah. Pane nyang keun-keun, kiban cara neupeugah nyang keun-keun. Lôn keu ngiring droe seumayang, weh. Kamoe awai seumayang, dudoe trok droe. Na baca kunut, na ka kupike suboh gob. Maghrib jih kupike suboh. Pane na timang lom mintuha nyang meurumpok, maka jih watèe sehat, jaga sehat. Wa sihhataka qabla saqamik. Sehatmu jaga baik-baiklah sebelum sakitmu. Ureueng berandai-andai, ureueng teuga. Oh, watèe ka sakét, meunyoe sehat lôn, meunyoe sehat lôn. Lé-lé lôn tindak-tindak. Meunyoe sehat lôn. Itu laju inong beugada. Meunyoe sehat lôn, kiah hana neujak. Gadoh ureueng nyang bak keudè gob tiep malam. Tiep-tiep malam, tiep-tiep malam bak keudè kupi gob. Jeuet gob jeuet. Sabe lôn peugah. Jeuet. Maksud lôn meunoe sampai maté lam keudè gob. Poh 3 teungoh 4, poh 3 teungoh 4. Nyang bak beuet siat ka tahan. Beuet 3 minggu sigoe. Lam 3 minggu nyan sigoe. Lam sigoe nyan, lam simalam, sijeuem. Lam sijeuem, teungeut teungoh jeuem. Ha, teungeut, ladôm siha bah jeuet keu teungku. Oh. Bangkai teungoh 10, ladôm beuet cit ka malée teungoh awak beuet. Wah. Lhée droe ureuëng ahô nyan ladôm cit brok that kai. Watée geuhahô-hahô nyan, jeuem geupeuleumah bak teungku seumeubeuet. Wah. Geukheun lé gurée seumeubeuet kan, bék sangka na peurasaan sagai gurée. Ah, tatôb udeb bék maté mandum. Akibat apa kata? Ék malém, padahai geuyue meurunoe iéleumé lhée macam wajéb ainiyah. Pat iéleumé bunoe bak teumpat beuet ka trok saja. Iéleumé tauhid mangat sah iman. Pane iman? Iman lam tuboh nyan meuhana iéleumé han tamah-tamah. Gét-gét that tapi. Watée manyak geupeugah tateueng bak mak teuh, "Mak, Tuhan pat?" I langét nyoe. Trok keu Tuhan nyan mantong tapeungeut cuco lom, tapeugah i langét lom. Sabab pakon hantom tatamah iéleumé. Mak beukam bisa meutamah iman? Iya, iman meutamah. Kok hana mungken iman tanyoe watée SD sampai ngon ka 60 thon umu saban? Enggak mungkin lah. Harus bertambah. Ngon peue tatamah? Iman meutamah ngon iéleumé. Iman meukureueng deungon keubodohan. Iman kuat deungon keutaatan. Iman leumoh ngon maksiet, nyan peuet macam. Iman pun teubagi peuet. Iman teubagi peuet. Ha. Ya, iman teubagi peuet. Nyang pertama, imanul anbiya wa rasul, iman nabi dan rasul. Ya. Pakriban keuadaan iman nabi dan rasul? Yazidu wa la yanqusu. Meutamah sabe-sabe hantom kureueng. Nyan iman nabi jadi teliti dalam sejarah, dalam biografi udeb, dalam tarikh mempelajari atau dalam kitab-kitab, pat na meurumpok iman nabi jeuet kureueng. Dah ada. Iman Nabi meutamah sabe-sabe. Ya, yazidu wa la yanqusu. Meutamah sabe hantom kureueng. Pakriban geurasa geualami lé Nabi Muhammad meutimpa-timpa cobaan Allah, kon bala, keu Nabi hana geubri bala lé Allah. Meukeuteueng mukmin kon bala nyan teungku. Allah hana geubri bala keu keuteueng mukmin. Peue cit? Keupada ureuëng mukmin geubri cobaan. Keupada ureuëng mukmin nyang laloe geutegur lé Allah Taala, nyan teguran. Keupada ureuëng maksiet nyan geubri bala. Meunyoe bit bala, berarti tanyoe maksiet. Nyang meunan mantong. Pane geubri bala lé Allah keu ureuëng mukmin? Ureuëng taat keupada Allah, pujoe Allah uroe malam, geubri bala. Nyan kon bala geuboh nan. Maka Nabi Allah Subhanahu wa Taala terhadap Nabi geutanyoe, nyan kon geubri bala. Tapi adalah ujian keimanan. Mapakon tinggi that ujian keu Nabi. Hai meunoe teungku. Tinggi sikula, tinggi ujian. Tinggi beuet, tinggi ujian. Nabi geutanyoe tinggi that iman, kualitas iman rayeuk. Maka cobaan bak Allah rayeuk. Nyan logika jih lagée nyan. Tingkat geutanyoe rendah lom iman, ya rendah cobaan. Peue cobaan keu Nabi? Meukeue geuteunak geujak dakwah. Geujak dakwah u Taif, kiban cara ureuëng seumah patong beurhala nyoe mangat seulamat. Meunurot Nabi, artinya bék terjerumus dalam dosa besar, syirik, bahkan beungéh that Allah karena nyang bri raseuki Allah nyang jiseumah selain Allah, geujak Nabi geudakwah geujak peurunoe. Maunya terima kasih, tapi balasan awaknyan ditiup Nabi, geuplueng Nabi lagée ureuëng salah. Dirong ngon batée, geupiôh lam keubun kurma gob. Hana beungéh di Nabi, nyang beungéh malaikat. Geuteun malaikat, geuneuk bantu Nabi, geuneuk cok, geuklok bukét Taif, geuneuk sumpah maté jumoh awaknyan. Tapi Nabi geutham, "Bék. Lôn hana geu-utus lé Allah untuk membunuh mereka. Ya Allah, walaupun awaknyan ilét lôn uroe nyoe, ditiup lôn uroe nyoe, Tuhan Tuhan. Selamatkan mereka, ya Allah. Walaupun awaknyan han meuiman uroe nyoe, lôn berharap aneuk awaknyan singoh atau cucu mak cucu awaknyan, bak saboh watée singoh dimeuiman kepada agama Droe, ya Allah. Selamatkan mereka, Tuhan. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, neupeutunyok kaum lôn, maka sesungguhnya mereka itu tidak tahu apa-apa." Dan hana geukheun lé Nabi, "Ya Allah, meunyoe lagée-lagée nyoe, ya Allah, ilôn gét lôn peubuet, tapi lôn teurimong balasan lagée nyoe, lagée-lagée nyoe, sangat ék lé, ya Allah." Neucok nabi-nabi, neujok awak laén keudeh, nyan hana meurumpok lam sejarah. Teutap ék iman. Nabi Ibrahim, geutiek lam apui, dia geujak kheun bak Allah, "Ya Allah, Lôn dakwah Nabi seumah patong beurhala awak nyoe, tetapi iték-iték lôn neubiarkan. Nyan keuh nyoe hase jeuet keu Nabi, payah jok keu laén, hana hase. Malah geutawar lé malaikat, "Peue na peureulée bantuan Ibrahim?" "Hana." "Pakon hana, man gata lapui?" "Na geuyue lé Allah?" "Hana." "Hana geuyue, ya, oh, terima kasih syedara, lôn bah lagée nyoe. Meunurot Tuhan lôn nyoe göt, maka meunurot lôn nyoe pih leubeh göt." Nyang meunan geuh iman Nabi mandum lagée nyan hana cengeng. Pakriban Nabi Ayub sakét? Nabi Ayub sakét, tuboh ulat pajoh, simalam beungoh tahan meudeurita. Saba lahé batén, sabe-sabe geumeudoa, geulakée bak sidroe Tuhan, uroe malam gobnyan beusaba. Hana meukulét até keu sidroe Tuhan, tanda gaséh sayang neupeugah lé droeneuh nyan dari Rabbana. Siteng leugoe buet lé Nabi Ayub, Allah sayang that keu lôn. Na nabi laén nyang lakée cobaan beulagée geurasa lé Nabi Ayub. Hana saba leubeh bak Nabi Ayub. Watée jipajoh geudeungku tuboh lé ulat, ulat nyan rhot. Geujok ulat nyan geupeuduek bak sot, pajoh lom dua, pajoh lom. Ka rhot, ha? Geujok geupeuduek bak sot, deungku dua. Tinggi that cobaan, karena imannya tinggi, imannya selalu yazidu wala yanqusu. Lôn pike lôn, oh nan mantong ka jeuet contoh. Nyang keudua, iman malaikat. Imanul malaikah, iman para malaikat. Kiban keuadaan iman malaikat? La yazidu wa la yanqusu, hantom meutamah, hantom meukureueng. Meunyoe na ureuëng tanyong, pakon hana meutamah iman malaikat, hana meutamah jok, buet hana meutamah. Pakon hana meukureueng, hantom salah buet. Na tom neudeungoe droeneuh nyoe malaikat salah buet sehingga ka geucopot jabatan lé Allah. Malaikat tarék-tarék nyawöng gob, malam baroe salah tarék nyawöng sehingga ka geupeubangku panyang lé Allah. Na tom deungoe? Salah tarék nyawöng. Geuyue cok nyawöng ureuëng cot barô. Teugeutreun malaikat, nyawöng ureuëng cot keunong cok. Geuyue cok lhée droe, 13 droe sigoe-goe geupeuhabéh. Beungéh Allah geucopot jabatan, hana lé jabatan sapeue ka malaikat Malik Maut, ka nonjok. Hana lé, pakon? Memang keureuja malaikat tu bagus. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hantom hi teungku buet. Dah hantom jampu buet gob, caplok-caplok buet gob, Malik Maut. Peue urusan geuh nyan? Nyan keuh nyan urusan, tak ada urusan nyang laén. Malaikat jaga ié, jaga laôt, laén malaikat. Nyang jaga gunong, laén malaikat. Nyang jaga binatang buas, laén malaikat. Nyang peutimang, nyang tantang aras Allah, laén malaikat. Nyang jaga uleue-uleue di binatang-binatang buas lam glé, bék trông gampông dum dimangsa manusia, hanjeuet udeb manusia, laén malaikat. Nyang jaga ié laôt, bék ié galak, jan-jan galak droe. Nyang jaga jih malaikat. Masing-masing tugas, hana meulawok-lawok tu. Hana meulawok-lawok. Ya, meunan. Itu nyang cocok. Dan Allah geuturi toh personil nyang cocok untuk jaga neuraka sawoe, jaga syurga sawoe. Nah, karakter malaikat geutu'oh lé Allah, karena nyang peujeuet malaikat kan Allah cit. Nah, nyoe meunyo jaga neuraka, payah tapeuduek, geupeuduek Malik Zabaniah. Zabaniah, keadaan karakternya sadis, beungis, keujam, bingkeng, bék tapeugah geukhem, seunyum hana geutu'oh. Nyan cocok jaga neuraka, bék lé ureuëng. Zabaniah. Keumudian Ridwan, ruméh, maméh, ramah, tamah, geumaséh, sayang. Jaga syurga, bék hai duek di dalam. Nyan geutanyoe tamong warong kupi tu. Tamong warong kupi, peugah gob kupinya mangat that, geutak mangat kupi bak keudè nyan. Gleh tulok, mak, hana galak lé bagoe. Bingkeng that peulayan. Dia tajak keunan lagèe takeumadé, siteungoh jeuem hana jiteupeue beuet kupi geutanyoe. Idroe peunah sigoe, ka siteungoh jeuem kuduek, kuheuek geutanyoe padum. Geutanyoe teuk peue-peue lé, hana ka beuet peue udeb. Man peue jeuet geutanyoe padum, kon duek padum. Bèk. Singoh-ngoh bèk keujadi, sabab kon dia meulakèe bak keudè nyan. Orang merasa bosan karena layanan tidak bagus. Maka Allah dalam hal nyoe pane mungken salah peuduek ureuëng tu. Malaikat Zabaniyah, cocok nyan neuraka. Malaikat Malik Ridwan, cocok nyan syurga. Meunyoe kheun ureuëng beuet, meunyoe kheun tanyoe dayah nyoe, benar-benar wadha' syai' alal makan. Nyoe kheun awak sikula, awak kampus, the right man on the right place. Jadi, ureuëng nyang beutôi bak teumpat beutôi, cocok, nyang suitable, nyang meunan cocok jih. Jadi, hana pernah kejadian the right man on the wrong place atau the wrong man on the right place. Han buka. Kon lagée tanyoe cit kana hana tatu'oh, insinyur perikanan kerja rumah sakit. Maka ureuëng hi eungkot di dalam. Peubuet insinyur perikanan rumah sakit. Guru olahraga mengajar matematik. Cara ngon gob, dua tambah dua, peuet teungoh juga. Nyan keuh meunan contoh, hadirin berbahagia. Hana mungken tajak banding-banding nyan. Maka iman malaikat la yazidu wa la yanqusu. Nyang keulhée, imanul insan, iman manusia, iman droe, iman lôn. Ya. Kiban keuadaan iman geutanyoe? Yazidu wa yanqusu. Meujak meutamah, meujak meukureueng. Treun keudroe teuh, grafik, treun, meunurot pasaran ku. Ha, nyoe capli yue 60, bek raya abang lam keudè. 60. Lam keudè peue-peue tu. Ya. Yum capli 13 ribèe sikilo, umpamanya. Ka meuribèe teubiet. Ayah nyan jak u blang, ka jak ka, kapong karong awai nyan. 13 ribèe beutôi. Nah, 6 ribèe jih, bèk nyan teumpat tu. Ayah, meunasah na peuman, peue peuman. Malam na beuet, meunasah tadi di leubeh dah, mi kendalo mi teuko. Manyoe peuman jih tu. Ureueng pakon meunan lé pet-pet that. Malam nyoe na beuet meunijak, ka jak ka. Kamoe ureueng inong uroe, malam-malam ka jak ka. Peue keuh meunan lé ka na. Kon mandum keu kupike kon, na keuneuk beuet ka. Meureutakah na kuyak beuet, nyoe ka kuyak beuet, aneuk seumayang tajak, macam seumayang ka beuet. Nyang ka bilang meutamah hana jadi. I keudè meunan cit, barang maken trép maken yue, nyan ka treun iman dia nyoe. Padahai teungoh geuujoe lé Allah, baik droe maupun lôn tuan, bèk salah-salah tu. Teungoh geuujoe lé Allah, teungoh sayang, teungoh sayang, na saba Tuhan. Dengan sabar itu, kadang-kadang sakét, alhamdulillah ya Allah. Sakét geubri alhamdulillah. Kiban, lôn ka neupiléh meunan ya Allah untuk neupeuyuek desya lôn. Tapi beusaba. Beusaba. Tanyoe peujabat, dicopot jabatan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah, ya Allah, ka neupeuyuek tugaih lôn, ka neupeuyuek beuban lôn, tanggong jaweueb rakyat that, ya Allah. Ureueng nyang ya keu Allah lagèe nyan, kon mo ba-e dia lé jabatan. Bah na lé jabatan bingkeng pulo, bah na bangkai copot jabatan ka teunak atasan. Ya, nyan ureueng sumpah serapah meunan hana teupakai. Padahai Saidina Umar tu ka meunan jameun. Kon bak-bak ureueng nyan contoh. Watèe geulantik, lantik keu Amirul Mukminin bri raya badan. Sehingga pada saat lantik nunggu nyan bajèe han lheueh tuboh. Saboh ija bajèe han lheueh, payah cok ata Abdullah ata nunggu. Dua boh bajèe cok keu saboh bajèe, karena badan rayeuk. Sehingga lam kawan ramé protes lé para sahabat, "Ya Umar, han deungoe haba droeneuh kamoe." Pakon? I kamoe saboh-saboh neubri jatah ija bajèe. Idroe dua boh sidroe neuh. Sini jelaskan dia. Tersenyum Saidina Umar, ha, beungèh-beungèh. Ha, geujaweueb lé Saidina Umar, "Aneuk lôn na hadir lam kawan rapat nyoe. Abdullah beudôh ngon siat." Geubeudôh Ibnu Umar. "Peue na, Ayah?" "Sijelaskan siat." Sijelaskan, nyang hana salah watèe Salman Al-Farisi. Sijelaskan siat bak Salman, pane ija bajèe. Meunoe syedara meutuah nyang ka hadir keunoe uroe nyoe. Ayah memang dua boh ija bajèe geucok, karena badan ayah rayeuk. Saboh teuk ija bajèe adalah ata lôn. Ata jatah ayah saboh, jatah lôn saboh. Karena badan ayah rayeuk, lôn jok keu ayah. Maka dua boh bakal bajèe jok keu saboh bajèe ata ayah, dan bukan milik orang lain dan apalagi milik rakyat. Oh, meunyoe meunan Umar, lôn tuan nyoe ka muphom.